falne fiafi Samoa o le whaopoponga o Tala alau le tio Polinisia. Tala turi loa mo le whaamsinonga. E te o whaamo le mawa leo leo lena tūlai i le asungafua. Aso sfulvalu au kuso. Lua o lua lima e whaamatala le soli tūla whono. O la o tāu fia i le sunga papali i sia fike alo vai vase. Na moli mawaile li leo leo su e sa ia po e nata o totonu le maota o papali i le aso lua ono o me lua o lua whaa. Ma watu ai wha maoni ngau nātu siata i le wha amasnonga. O fōlinga wa aia amata tulawa i le whaito toa o le whale, wha asolo atu i le potu malo lo, ma mea whale pe o ka poti, ma le lau lau, wha asolo atu ai i le whale ta ele. Ma watu ai wha maoni ngau nātu siata i le wha amasnonga. O fōlinga wa aia amata tulawa i le whaito toa o le whale, wha asolo atu i le potu malo lo, ma mea whale, e pe o ka poti, ma le lau lau, na vaia ile naifi, ma le sāmala, ma whaasolo atu le whaleta ele, na maua atu ia ile tino maliwal tamaita i profesa, Caroline Garpard, ile aso sā lua ono me. E ese mai le tusiata na pue i le whale ina ua maua le tino, le isi tusiata na pue o le tino atoa, ina ua taunu uatu i le mauta ngase o le tupuatam se semea ole. Na ta ua fo ele li su e leo leo, wa amata o na whaale tonu le tino sa itulau, peitai. Na ngata ila na ia vaenga i le pue ina wata. Ma mauane ele loia papali i le fiongauna sa iuni sa polu. Ele ise taimi ma se aso wha maui na ilunga o tusiata a le ali i leo leo sue. Ai o lana Tala, a wā lo ia maita wina lava le aso na pue ai ata e pe o na ta ua ilunga. O le isi mole mauna tūlai o le taule ele asa tiu te i fale tūli si vavau. I le fiafio le sa furai le lua whao me le ntaunu uatu iai pali. Ma ia manao i se whale whaonga ai na ta oatu iai le taule alea. Ile o whaonga aina whale moni tangata momoe. Ai so ta ilo ile ta itai o le ati nai. Ma awa nei le whaatananga talu le aungani atu pali e fia malolo. I se whale e ui ina ta oatu iai. Ile i se moli ile i se whala. Ma whaatono i lo le taule alea sa whai ngalwe ngai aluane moe i le whale o mo le saonga le muol ta mai tai. O le afia fipole o le asa frailen whaapena ai lava. Ai na ta ule taule alea i le whaamasinonga. E alane i le waweao. Ua lea i le tina lea na moe ane i le isipito le whale. Ai moe ia i le isipito o le whale o ale tasi. Ma alua i lo le sa ilinga. Sa longo fo ilo lato taitai. Ma o ane i lato wo sa ili le tina. Whaatasi ai mata i whaua isi tamaitina lato whetawi. Sa muli i tūlanga vai le matawhanga. Ma afe i le tonga wa o atua i lava i tua. Ai mau atu o moe mai e ufiufilo na tino i laula au ai sa na o na vaena ilo atu. Na whawhangu matala noa ia i eo ane i le whale. Ai au ngani ane lava se itu atu since taimi na itu la mo ia e malolo ai. Peitai, ele itu uawa noa ia i le tamaa lea malitau le lea malato o ane loa i le whale o i le vaenga o le matawhanga o ia i le taavale le tina. Mo li mauluta ita e lau whainga luenga o lana va ai. I le tina lea e eise mea o lo o mawhatia ai, sa whai ma tango ilo naulu. Na whamatala i le tina o lana taavale o lo o pēle ola, peitai. Na whaaola maola le taavale, ma tala noa lo iai ua tatau o na toe fo i le mea nalua tuai. Ma whaapena i lava o na whai. Muli ane, toe o atu leo ma le tina lea, i le asonga fua lua fitu o me lua o lua wha, e sa ili maila na ato, ma e sa toe o lava i le mea lena ta oto ai mawane ai le ato. Na ave iai, ina ua maua ma toe fo iane lava lea o le tina ma leo i le asonga fua le aso lua fitu. O le isi moli mau na tūlai, o le fionga ko Reti Wolf o vau vai, o le tausonga, o le tamaita i profesa ya Caroline Garpard. Moli mau ko Reti, e le tele se la taimina mafutai ma Caroline, tele fo ilo na taimi o no foi fafo, peitai, e fai lava maalu la mafuta le fale o Caroline isi usenga. O le asa muli lana va ai ya Caroline, o le tai ao, o le asa foreile se fulu fitu o me. Ai asa ngā fua le vai aso i luma o le isi vai aso lua fitu o me. Fato ai ai loa le mea na tupu, ma sa ili ai loa. O le sa ilinga na o le ofisa o leo. Ma fai ane i leo e aluatu i le ofisa. E le ifai ngō fia i le tau ai ngō Caroline, le fio ngā ko Reti, ona whaamatala, leisi la sanga o le susu e ngā leo. Ina ua ave ia i le whalemai e ID, pēta watu po le tino leo Caroline lai olo o le whalemai. Ma ia mōli mawinai i leo e moni, o lona tausonga lea olo o tausaili.
Na whaali ane, o i to tonu o le tanga pepa mai ia ai atu iai o Caroline. Ma wha umai mo le maua leo leo. O le asonga fua, se iau lia le tai au le solua a tai au. Ua whaaleau ngā ina le whaamsinonga le tālsanga, a tuala te vanga Iosefo Ponifasio. E whaapea lea ngā wa almatai sa le aula, le sunga wa ao sa lumalo alofipo e avea ai o sa suita wā, mo le palo ta tele, a le lai tū malo mo nganga e mongatasi. O le mta upule tolu aso na fonga il whaamsinonga o palota i le whaamsinonga mawalunga. O le aso wha, aso lima ma le aso no auguso. I luma o fionga i whaamsino e au fia il whaamsino sinia, o le whaamsinonga mawalunga Senior Justice Nelson ma Justice Clark. O tamaita i loho ia na tūlai fui mono sa Rona Bonifacio mo tuala, ai o le fionga mapusua tani ato i loa na tūlai mo wa au au. Peita i tau o le manga o le mata upu, na moli mawina i e tolu i tu ai ngā fono i tutono sa le aula. O le au fono po o le fuaiala e ta i masina ma fono, masani ai lava o na whaia i asa tonai. O sa le aula e whaana au fono po o fuaiala o vai tuu po o le whaalwhaal tapuai o salapulou, leano, ma le pule. O fono pule nu o asonga fua ia le nu e ta i masina ma fono i le mautol pule nu. E tala no mata upo le nu mata upo e pe o whaasalanga o tangata ula vale. I le ma le fono whaavai tuu. O le fono le nu atoa, o le fono lea e sea lava o na whaia. Vanga na ua iaini mata upo o ngaunga i pe o na wha o ngā lima, o lo o a fiai pe au fiai se matai, ma se tali ngā malo ma malo ma si atu, anisi i le nu. Pena o le whaatasi lava le fono wha penale na whai i le lua o lua tolu ma le lua o lua wha. Mai le awai lava leo lo tangi nā fono. O lo ia tua ia matai e toa lua lea sa wha amao nia lea ngā wa ayo wa awao sa lumalo e tau wā mai le palo ta tele. O mataina e toa lua o sa le aula, e au fia ia lo fiposi o siki, ma lo fiposi o tifia luma Cheryl Siliniu muli anga tele. Na tua ia, e umane le tolu tau sanga e le awa ia tulava i se fono le nu o sa le aula, o le umifo ile nae le ainia la montanga. I le mai tau al whaamsinonga, e le o yeise whaasia whaasanga i anga wa au. E le ai fo isa moli mau o whaapea mai e le anga wa ale sui tau wa. Vanga na aimata i e toa lua len wha mao nia le anga wa au e ala i ana montanga ma le nofo i o wa au i sa le aula. E le awa i le toa lua le na i le fono le nu upe whai monotanga i le nu o wa au i le umi whaatulanga ina e le ila loi fo le tolu tau sanga. Peta ele o iai fo se whaasea i le taimi whaatulanga ina e pe o le atua i o le tolu tau sanga i le ansano wha auro i le tangi. I tau anu manga le mata upu na moli mawinai e tolu i to ai ngā fono i to tono sa le aula. O le au fono po le fuaiala. E tai masina ma fono, masa nei lava o na whaia ia stonai. O sa le aula e whaana au fono po fuaiala. O vai tuu po le whaal ta puai. O salapulou, o leano, ma le pule. Fono al pule nu o asonga fua. O asonga fua le nu. E tai masina ma fono i le moto le pule nu. E tala noa mata upo le nuu. Ia ma mata upo e pe o whaasalanga tangata u la vale. Ma le fono whaavai tutu. O le fono le nā le nuu atoa. O le fono lea. E sea lava o na whaia vanga nā ua iaini mata upo o ngaunga. E pe oni whaau o ngā lima o lo o a fiai pe au fiai sa matai. Ma se tali ngā malo ma malo e ma si atuai. I nisi i le nuu. Pe na o le whaatasi lava. O na whaia le nā fono i le lua o lua tolu. Ma le lua o lua whaa. I le taunu unga le whaai unga sultolu i tū lau a whaamasino, ua whaalea o ngā inai, le tangia tuala Iosefo Ponifasio whaasanga i awa au. Mapolo iai, e le whaamasinonga e nā te tongi atu le luafeta la i le sunga wa au. E nisi o Tala mai lawa le whaamasinonga o palota. I le aso wharai le talua, i le ana mōli mawina i le lape o ngā luenga whaatino le official komsina o whainga palota. Whaalea o ngai nai el whaamsinonga. Le whaai unga al komsina o whainga palota na ia talia i nai le suafa o ulungia Elon e tau vai le palota tele. O polo i el whaamsinonga le ofisa komsina o whainga palota e ava ese le suafa o le sui tau va o le HRPP. Ulungia Elon mai le lisi o sui tau va ina ua talia el whaamsinonga le tal sanga le atinu uwein so o yalo. E whaalea o ngā leanga va ai o le amatai o lona i tu malo le palota tele. Ina u whaamalia ina le whaamasinonga sa le mawhai, e le tofa ulungia i lona whaamalia o nā ngawaa, e ave ai o se suita wā mō whale atalua.
I lalo le tula fono whainga palo ta vai ngā valu tula fono palo ta lua o ta siva. O whamasino e au fiai Justice Tuatangaloa ma Justice Kerslake. Ma polo i ai ulungia e tutongi le lua awheta la i le fionga le tinuu. Tala nao nei tula, mai lau li tio Polinisia. Tala na o le nei e fiafi.